Hai guys, hai teman-temanku semua, salam mesra dari saya. Apa khabar semua? Semoga sihat-sihat dan bersemangat selalu ya. Teman-teman, video ini merupakan video sampingan yang akan saya upload sesekali di waktu pagi. Video utama saya akan diupload seperti biasa setiap hari dari jam 7 ke 8 malam nanti ya. Di tema bacaan sampingan pagi ini, saya akan membahaskan Trust Your Intuition. Intuisi tajam kamu. Teman-teman, hari ini kita akan cuba mendapatkan pencerahan terhadap kehidupan, keuangan dan kerjaya serta hubungan percintaan kamu. Nah, pencerahan ini akan cuba kita kupas melalui intuisi tajam kamu. Apakah intuisi tajam yang kamu miliki ini sedang mengarahkan kepada sesuatu tanpa kamu sedari? Kita cuba cari tahu hari ini ya. Baiklah, kita teruskan saja ke pembacaan umum hari ini dan perlu saya ingatkan, readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan semua orang. Ambil mana yang resonate sahaja dan singkirkan yang tidak berkaitan. Teman-teman, kita akan mulakan dengan menarik energi kamu ya. Apakah yang dapat kamu rasakan berlandaskan intuisi kamu? Nah, kita mulakan dengan sesuatu yang berkaitan dengan kehidupan kamu detik ini. Kita cuba lihatkan di sini ya. Apakah yang dapat kamu rasakan melalui intuisi kamu, khususnya tentang kehidupan kamu detik ini? Sesuatu yang sudah dapat kamu rasakan di hati kamu. The Age of Light. You have been training for this for a lifetime. Ada sesuatu teman-teman ya, jikalau saya lihatkan di gambar ini dan kad ini, sesuatu yang sudah kamu inginkan di dalam hidup kamu ya untuk sekian lama. Sesuatu yang cuba kamu gapai. Tetapi seperti saya menangkap energi ketidakpuasan hati ya, seperti masih belum berpuas akan sebuah pencapaian. Sesuatu yang kamu inginkan untuk kehidupan kamu, tetapi mungkin belum sampai ke tahap itu ya. You have been training for this for a lifetime. Sudah lama kamu mencuba, mungkin sesuatu yang ingin kamu perbaiki, sesuatu yang ingin kamu dapatkan ya, tetapi sepertinya agak sukar begitu ya. Sesuatu yang masih kamu looking forward. Kamu masih melihat ke depan untuk memperbaiki ya kondisi ini secara keseluruhan. Tidak mengapa teman-teman ya, kita akan dapatkan pencerahan menggunakan kad tarot ya. Sesuatu yang ingin kamu gapai ya setelah sekian lama. Apakah sesuatu yang kamu inginkan? Sesuatu yang dapat kamu rasakan ya di kehidupan kamu. Mungkin kamu inginkan perubahan ya dan sebagainya. Kita coba cari tahu ya menggunakan kad tarot ini. Seperti kamu sudah lama berlatih ya untuk mencapai sesuatu di dalam kehidupan kamu. Apprentice of Lightning, adventure. Wow. Kamu mungkin menginginkan sebuah adventure, sesuatu yang baru teman-teman ya. Kamu ingin perubahan dalam kehidupan kamu. Sesuatu yang memberikan ataupun menghidupkan kembali semangat di dalam hidup kamu. Tetapi sehinggalah detik ini kamu merasakan kehidupan kamu ini seolah-olah monoton, membosankan ya. Maka kamu inginkan sebuah seperti kebebasan, berjiwa petualangan, mewujudkan sesuatu yang indah, sesuatu yang baru di dalam hidup kamu. Kita akan lihat lagi ya. The Hanged One ya. Selama ini kamu berpasrah kerana kamu merasakan mungkin ya permintaan ini ataupun perubahan ini agak sukar untuk dicapai. Segala sesuatu yang kamu rencanakan untuk hidup kamu ya, mungkin ada rencana-rencana yang tertentu, tetapi selama ini rencana ini sering tertunda. Maka kini kamu ingin mewujudkan ya sebuah pencapaian, seperti bertransformasi ya dari segi kehidupan kamu, sesuatu yang kamu rasakan di dalam hati, di intuisi kamu, merasakan kamu sudah cukup sedia untuk ini ya, tetapi sepertinya banyak penundaan yang berlaku dalam hidup kamu. Kita akan lihat lagi ya. Sesuatu yang akan menghidupkan kembali semangat kamu, sudah kamu rasakan di hati, tetapi entah mengapa sering ada penundaan. Wow, Ten of Clouds ya. Sehingga beberapa di antara kamu di sini ya merasakan mungkin ya seperti bukan menunda, cancelkan sahaja hasrat ini ya, batalkan sahaja. Kamu seperti berpasrah. Surrender itu berpasrah.
Seperti kamu merasakan mungkin ya, tidak ada apa yang dapat kamu rubah di kehidupan kamu. Tetapi kad pertama ini menunjukkan intuisi kamu yang cukup tajam. Sesuatu yang sudah kamu latih ya di diri kamu untuk sekian lama bagi mencapainya. Nah, di sini teman-teman, kamu tidak perlu berputus asa, kamu tidak perlu berpasrah ya, kerana daripada kad pertama ini menunjukkan dengan jelas akan ada sebuah adventure, sebuah perubahan bagi kehidupan kamu. Sesuatu yang mungkin sudah lama kamu latih. Contohnya teman-teman, contoh terbaik ya, mungkin cita-cita kamu menjadi seorang penyanyi ataupun memainkan alat muzik. Sudah lama kamu berlatih, tetapi kamu tidak pernah pergi ke audition kerana kamu merasakan seperti takut, ragu-ragu, maka kamu menunda-nunda untuk membuat sebuah perubahan yang sudah sekian lama ya berbisik di intuisi kamu. Nah, sudah lama kamu dapat rasakan, kamu mungkin sudah lama berlatih ya untuk memasak, memainkan alat muzik, menyanyi dan sebagainya. Nah, di sini teman-teman tidak tertakluk kepada 3 perkara ini sahaja, atau mungkin painting, melukis, menulis ya, menghasilkan karya kamu sendiri. Sudah lama kamu rasakan di intuisi kamu dan kamu tahu ya, dengan bakat yang ada ini dapat merubah kehidupan kamu. Tetapi sering ada penundaan, mungkin ada faktor-faktor lain yang menunda hasrat ini. Nah, sehingga kamu berpasrah, mungkin direndahkan oleh orang lain ya, terpengaruh dengan kata-kata orang lain sehingga kamu membatalkan hasrat ini. Nah, daripada 3 kad yang terbuka ini teman-teman ya, dan juga bottom of the deck, unlearn. Ada banyak perkara yang perlu kamu laksanakan. Nah, di sini teman-teman, jikalau kamu merasakan kamu terpengaruh dengan kata-kata orang yang cuba merendah-rendahkan kamu, ketepikan itu semua. Nah, orang lain memang ingin melihat kita jatuh ya, tetapi the minute you come up, nah ini yang berbeza. Teman-teman, di sini kamu tidak perlu ragukan. Saya menangkap energi seperti kamu perlu diyakinkan ke arah usaha ini. Kamu perlu didukung, diyakinkan bahawa usaha kamu akan berhasil. Daripada 3 kad ini teman-teman ya, segala ketakutan, keraguan yang membuatkan kamu seperti maju mundur ya dalam mencapai sebuah hasrat sudah pun berakhir. Nah, tidak akan ada lagi titik yang paling buruk ataupun paling rendah selepas ini. Segala sesuatu yang meragukan kamu, yang tidak meyakinkan kamu sudah berakhir. Daripada kad intuisi kamu yang tajam ini ya, ada sesuatu yang sudah lama kamu latih di dalam diri kamu untuk memperbaiki ini. Seperti bakat-bakat yang perlu diasah. Jikalau kamu merasakan ada intuisi yang mengatakan kamu perlu pergi ke audition untuk melihatkan sama ada ya bakat ini dapat diserlahkan, lakukannya. Jangan mendengarkan kata orang lain yang cuba merendahkan kamu. Dengan kad ini saja saya dapat merasakan kamu ini seorang yang cukup berbakat. Tetapi mungkin teman-teman ya, kerana ada keraguan di hati kamu dan juga mungkin direndahkan oleh orang lain, sehingga beberapa di antara kamu bertindak untuk membatalkan hasrat ini. Nah, this is such a waste you guys. Jikalau kamu boleh memperbaiki kehidupan kamu, why not? Gunakan bakat yang ada. Jangan merendahkan diri kamu dengan setiap hari ya mengulangi ini. Tidak adalah kak, saya tidak ada pekerjaan, saya tidak ada bakat. When you keep saying that, kamu hanya meletakkan blokade di diri kamu. Kamu seolah-olah memanifestasikan sesuatu yang sudah cukup buruk. Apa yang perlu kamu lakukan, dengarkan intuisi tajam kamu. Intuisi tajam kamu sudah berbisik ini sudah sekian lama ya, bahawa kamu sudah melatih diri kamu ke arah ini. Mungkin membuka gerai kecil-kecilan yang menjual makanan ataupun memperbaiki apa yang kamu jual. Menambahkan lagi ya, mungkin menambahkan menu, memperbesarkan bisnes sampingan kamu. Nah, lakukan ini. Apa saja bakat yang berbisik di hati kamu, itu merupakan intuisi kamu yang cukup tajam. Lakukan itu. Kerana intuisi kamu tidak akan berbohong dengan kamu. Nah, di sini teman-teman saya lihatkan ya, mungkin kamu sering direndah-rendahkan ataupun mungkin ada yang ditipu ya, sehingga modal kamu yang kamu kumpul ya, uang yang kamu cuba menabung untuk melakukan ini terpaksa dibatalkan. Tetapi kamu tidak perlu risau, kerana walaupun berada di posisi ini, kad yang pertama menunjukkan dengan jelas akan ada percubaan yang again and again. Percubaan yang baru. Kamu akan meninggalkan zona nyaman kamu untuk mewujudkan ini. Nah, teman-teman, lakukan itu ya.
kehidupan kamu akan berubah. Kerana ini merupakan sesuatu yang sudah lama kamu perhatikan. Berkat daripada doa kamu, berkat daripada observasi kamu, banyak perkara yang perlu kamu perbaiki sebelum ke arah ini. Nah, mungkin dari segi dalaman, kamu sudah melatih untuk mengasah lagi bakat ini. Cari tahu teman-teman. Hentikan gosip dengan rakan-rakan, hentikan gosip dengan neighbor, dengan jiran tetangga, dan arahkan fokus kamu untuk cari tahu. Tambahkan ilmu pengetahuan bagaimanakah untuk memperbaiki diri. Dengan ini teman-teman, kamu akan wujudkan the law of attraction. Nah, di sini jangan ada yang tersinggung ya. Saya tidak bermaksud yang kamu ini bergosip. Gosip itu sesuatu yang natural, tetapi gosip ke arah yang menambahkan ilmu pengetahuan kamu. Nah, cari tahu daripada kawan-kawan, rakan-rakan, orang-orang di sekeliling kamu yang berilmu pengetahuan. Mereka akan dapat membantu kamu ke arah ini, mengasah bakat yang sudah sedia ada. Teman-teman, this is very serious ya. Kad ini the age of light. Kamu sedang bersinar untuk memperbaiki kehidupan kamu. Kamu sedang berada di puncak. You have been training for this for a lifetime. Sejak kecil lagi kamu seperti sudah melatih kemampuan ini. Mungkin bermain alat muzik, menyanyi, menjadi seorang tarot reader, atau mungkin memasak dan sebagainya. Mungkin menjahit, mungkin salon rambut, salon kecantikan. Apa sahaja teman-teman. Kamu sudah melatih bakat ini. Intuisi kamu sudah seperti sering-seringan membisikkan ini kepada kamu. Tetapi kamu menunda-nunda. Tidak yakin. Perlu diyakinkan. Now, step out of your comfort zone. Cuba embrace ini. Beranikan diri. Segala ketakutan itu sudah berakhir, teman-teman. Segala keraguan itu sudah berakhir. Maka, kita perlu singkirkan. Di sini kamu akan menambah ilmu pengetahuan melalui orang-orang yang terdekat dengan kamu. Saya terlihat ada seorang sosok orang tua yang mampu membantu kamu. Orang ini bukan calang-calang orang. Dia merupakan seorang orang yang pintar, orang yang bijaksana, yang dapat membimbing kamu ke arah memperbaiki kehidupan kamu. Baik teman-teman, kita beralih pula ke kondisi keuangan dan kerjaya kamu. Berlandaskan intuisi kamu yang tajam. Apakah yang telah dibisikkan oleh intuisi tajam kamu mengarahkan kamu kepada sesuatu, tetapi mungkin kamu tidak fokus. Nah, hari ini kita akan membongkar apa yang intuisi tajam kamu arahkan kamu seperti mengarahkan kamu kepada sesuatu. Nah, itu yang ingin kita kupas hari ini. Selain daripada ada bakat yang terpendam untuk memperbaiki energi kehidupan kamu secara keseluruhan, kita lihat pula kepada kondisi keuangan dan kerjaya kamu detik ini. Apakah yang sedang diarahkan oleh intuisi tajam kamu? Keepers of the earth. Wow, this is also a wonderful card You are not alone. Ancient ancestors stand beside you. Wow, ini seperti diikuti diiringi oleh malaikat pelindung, leluhur kamu. Ketika kamu berada di saat-saat keterpurukan titik terendah di dalam kehidupan kamu, tidak cukup keuangan, mungkin penghasilan yang semakin berkurangan, kamu merasakan begitu bersendirian. Tetapi entah mengapa walaupun ada orang yang merendahkan kamu sering merasakan bersendirian, tetapi apa yang tidak kamu sedari, kamu ini diiringi. Ada leluhur, malaikat pelindung, your guardian angel, yang memberikan kamu dukungan dari belakang, pushing kamu forward, menolak kamu dari belakang supaya kamu ke depan, agar kamu sentiasa maju ke depan. Kondisi keuangan kamu, teman-teman, detik ini kamu banyak berdoa Di gambar ini menunjukkan seorang gadis yang sedang berdoa. Kamu merasakan cukup bersendirian. Mungkin segala tabungan kamu semakin habis, ataupun mungkin kamu ditipu mungkin dimanfaatkan oleh orang lain sehingga kamu kering. Begitu teman-teman Kamu merasakan cukup bersendirian, terpaksa menanggung keluarga, ibu dan ayah jikalau masih ada orang tua, dan terpaksa membahagiakan anak-anak kamu yang masih kecil. Nah, anak-anak kamu ini merupakan anugerah dari Tuhan maka kamu menepikan segala keperluan kamu untuk mereka. Contoh terbaik, kamu sedih kerana kamu tidak dapat mencantikkan diri, mentampankan diri, kerana ada faktor anak-anak, mungkin juga orang tua yang perlu kamu titik beratkan. Di sini kekurangan keuangan ini masalah semua orang, teman-teman. Nah, daripada titik terendah ini, kerana kamu ada the higher power
yang membelakangi kamu. Kamu lihat gambar ini teman-teman ya. Mungkin kamu boleh zoom the camera ya, ataupun handphone kamu. Ada the higher power, kuasa yang lebih besar di belakang kamu ketika kamu dalam posisi berdoa. Nah, yakinilah ada kuasa lain yang akan mengiringi kamu, membantu kamu ke arah keuangan yang lebih baik. Selama ini pun teman-teman ya, agak sukar untuk kamu mendapatkan penghasilan yang lebih, mungkin ingin menukar pekerjaan, tidak naik pangkat ya, direndah-rendahkan oleh rakan sekerja, mungkin ada orang yang cemburu di tempat kerja, tetapi kamu tidak pernah gagal. Kamu tahu kenapa kamu masih hadir ya, sehinggalah sampai ke tahap ini? Kerana ada kuasa yang lebih besar membantu kamu, yang mengiring energi kamu. Di sini teman-teman ya, ketika kamu berada di titik paling rendah, doa kamu terjawab. Nah, kita akan lihat lagi ya, melalui tarot card. Kita cuba klarifikasi. Intuisi tajam kamu ya, sering membisikkan bahawa kamu, you are not alone. Kamu tidak bersendirian teman-teman. Ada kuasa yang lebih tinggi daripada kamu. Ada Tuhan, ada leluhur, ada malaikat pelindung yang sentiasa memantau kondisi pekerjaan kamu, menambahkan hasil pendapatan kamu. Kamu tidak perlu bersedih ya. Kita akan lihatkan klarifikasinya. Apprentice of Clouds. Okey teman-teman, di sini ada ambition. Kamu cukup bercita-cita sekali. Banyak cita-cita yang ingin kamu kejar. Di sini dengan kehadiran kad pertama ini menunjukkan kamu tidak perlu meragukan tentang pekerjaan ini kerana kamu mempunyai keberanian untuk melawan arus. Di sini teman-teman ya, kamu seorang yang cukup pandai. Bukan saja cukup pandai dan pintar, tetapi kamu juga mempunyai keberanian untuk moving forward. Nah, di sini teman-teman jelas terlihat ya, ketika ada orang yang cuba mematikan idea-idea kamu. Kamu merupakan seorang yang cukup pintar, cukup berbakat di bidang yang kamu ceburi. Nah, ketika kamu berbakat ataupun ahli ya kepada bidang yang kamu ceburi, kamu akan maju. Kamu akan progress. Nah, ini yang membuatkan orang lain merasakan seperti tertekan, being challenged, ya, dicabar oleh kemampuan kamu. Maka apa yang mereka lakukan? Cuba menunda-nunda dengan mematikan idea-idea kamu, merendah-rendahkan kamu. Kerana mereka tahu kamu bukan saja seorang yang cukup keberanian untuk melawan arus, tetapi kamu juga seorang yang cukup penasaran. Seperti The Hierophant tadi, kamu orang yang cari tahu. Maka ini akan menambahkan ilmu pengetahuan kamu. And the best thing is, ada leluhur, malaikat pelindung di belakang kamu yang bakal membantu. Now, guys, focus on this. Kamu ada kekuatan. Kamu pakar di bidang kamu. Orang lain dapat melihat kemampuan kamu, tetapi mereka cuba merendah-rendahkan kamu, mematikan idea-idea kamu agar kamu merasa tertekan. Di sini kamu perlu bangkit semula dengan melihat daripada perspektif yang berbeza. Sebenarnya kamu tidak perlukan dukungan orang ini. Beralih kepada fokus sesuatu yang lebih besar mendukung kamu dari belakang. Kekuasaan yang lebih besar. Hidup kamu ini akan penuh dengan adventure. Kamu akan melalui sesuatu yang cukup indah. Nah, pasti teman-teman ya, sebelum kita mencapai ke tahap itu, kita perlu bertungkus lumus ya, sampai mati akal ya, menghasilkan ide terbaik. Di sini dengan jelas memperlihatkan kamu mampu melakukannya. Kerana di sini teman-teman, kamu seorang yang cukup kuat. Kamu ada sisi yang tidak mahu dikalahkan. Kamu fokus kepada kemenangan. Nah, ketika kamu fokus kepada kemenangan, kamu cari tahu. Dengan jelas kad ini menunjukkan kamu sangat ahli ya di bidang yang kamu ceburi. Cuma mungkin ya kamu tidak mengasah bakat kamu itu dengan sepenuhnya. Nah, apatah lagi jika sedang ya dikelilingi dengan orang-orang yang cemburu, yang cuba merendah-rendahkan kamu. Kerana sebenarnya teman-teman, the truth is mereka takut akan kemampuan kamu. Nah, di sini saya boleh pastikan mereka sangat takut dengan kemampuan kamu. Focus on your strength. Do not focus on your weakness. Fokuskan ke arah kekuatan yang kamu miliki. Kekuatan kamu ini didukung ya oleh kuasa yang lebih besar. Now, the question is, persoalannya, mengapakah kamu memfokuskan ke arah kelemahan kamu? Kamu mampu merubah ini. Dari segi pekerjaan teman-teman ya, ada yang akan naik pangkat, ada yang akan gajinya bertambah. Nah, ini yang ditakuti oleh orang lain. Fokuskan ke arah kekuatan kamu, ketepikan
kelemahan kamu. Perbaiki kelemahan kamu, tetap fokus ke arah kekuatan kamu. Sebenarnya orang di sekeliling kamu ya, cukup cemburu sekali. Mereka cukup cemas ya ketika kehadiran kamu. Mereka takut dengan cabaran yang kamu berikan. Nah, itu saya tarik daripada gandengan ya, gabungan keempat-empat kad ini. Teman-teman, untuk membaca kad ini satu persatu itu berbeza daripada digandingkan. Nah, mungkin kamu sedang bertanya, tetapi Kak, tadi kita bincangkan kehidupan, kini kita bincangkan kerja dan keuangan. Ya, tetapi apa salahnya jikalau dibacakan sekaligus? Nah, saya tidak akan terlepas peluang ya untuk membacakan ini secara detail untuk kamu. Walaupun kita sudah selesai membaca kehidupan, ini penting digandingkan dengan kerja dan keuangan kamu. Kerana jelas terlihat ya, ramai yang ingin mematikan idea-idea kamu agar kamu tidak dapat penghasilan yang lebih. Jika digandingkan daripada segi kehidupan dan keuangan kamu. Dengarkan ini ya, kita akan lihat lagi. Klarifikasi kepada intuisi kamu yang tajam. Oracle of Raindrop. Teman-teman, kamu mempunyai kepekaan ya yang cukup luar biasa. Saya boleh pastikan ya, ramai di antara kamu yang mungkin ya ada majikan ya. Ada majikan, mungkin kamu bekerja ya di bawah seseorang. Kamu ini disukai ramai. Kamu disukai oleh majikan kamu. Jikalau kamu mempunyai perusahaan kamu sendiri, pekerja-pekerja kamu sangat menyayangi kamu. Kerana kamu mempunyai kepekaan yang cukup dalam. Kamu seperti sangat peka ya, bukan sahaja bidang ya, bukan sahaja ahli di bidang kamu, tetapi kamu ada kepekaan terhadap, kamu seorang empath. Nah, apa yang membuatkan kamu ahli kepada bidang kamu? Kerana kamu mendengarkan dengan baik. Kamu bukan saja mendengarkan dari pekerja-pekerja lain, kamu juga mendengarkan dari majikan. Jikalau kamu adalah majikan kamu sendiri, kamu prihatin, cukup mendengarkan daripada pekerja-pekerja kamu, maka kamu disukai oleh orang banyak. Di sini jika digandingkan kekuatan kamu yang fokus kepada ke arah kemenangan, seseorang yang penasaran, cari tahu dan sanggup melawan arus, you are the winner here. Teman-teman, tidak cukup bagus ya jikalau IQ kita tinggi, EQ kita rendah. Tetapi di sini IQ and EQ itu balance. Jika saya gandingkan kedua kad ini ya, The Apprentice of Clouds and the Oracle of Raindrops, ini merupakan IQ, EQ yang selaras. IQ adalah kepintaran kamu, sementara EQ is your emotional intelligence. Seperti apa teman-teman ya? Kepekaan kamu terhadap perasaan orang lain yang dapat menangkap dengan cepat. Sama ada orang itu sakit, orang itu sedang sedih, apakah yang difikirkan oleh orang lain, tidak perlu berkata-kata. Kamu dapat menarik getaran ini hanya dengan memerhatikan mereka. Kamu dapat merasakan emosi pekerja kamu, emosi majikan kamu hanya dengan observasi. Mungkin majikan kamu berada di tempat yang lebih atas ya, mungkin kantornya lebih atas dari kamu. Tetapi daripada jendela cerminnya, kamu mungkin duduk di bawah. Contoh teman-teman ya. Tetapi kamu sering observasi majikan kamu ataupun kamu majikan yang sedang memerhatikan pekerja kamu. Daripada hanya memerhatikan gerak raut wajah mereka, emotional intelligence, kamu dapat menangkap apa yang sedang berlaku di perusahaan kamu. Nah, begitu teman-teman ya. Saya tidak boleh mendetail lagi ya, kerana nanti pembacaan ini akan terlalu panjang. Maka saya tidak akan menyebutkan sesuatu yang tidak perlu. Saya fokuskan ke arah poinnya sahaja. Intinya begini, kamu cukup sensitif. Nah, ini merupakan salah satu daripada poin kemenangan kamu. Dapat menghasilkan uang yang lebih, dapat menghasilkan ataupun menambahkan pendapatan, dapat mengembangkan perusahaan kamu, ataupun mungkin opening another branch, menambahkan lagi kepada bisnes yang sedia ada. Nah, di sini teman-teman ya, jangan pandang rendah ya. Nah, kamu dengar ya, cicak sedang berbunyi ya, yang mengklarifikasikan bersetuju dengan apa yang saya katakan. Saya pasti kamu dapat menangkap bunyi itu tadi ya. Jarang sekali ketika saya melakukan readingan ada bunyi cicak teman-teman. Nah, ini ya menurut setengah ya superstition belief ya, kepercayaan orang-orang lama ya, mengklarifikasikan ini seperti a confirmation kepada apa yang saya sebutkan tadi. Kamu akan cukup berjaya teman-teman. Jikalau kamu seorang wanita, you will become the lady boss. Jikalau kamu seorang lelaki yang menuntun,
You are the boss. Ini akan ke arah situ. Intuisi kamu dengan tajam sudah membisikkan kemampuan kamu. Tetapi mungkin ya, sad to say, bukan orang lain yang merendahkan kamu, tetapi kamu yang membina ataupun meletakkan blokade ini di diri kamu. Sebenarnya kamu mempunyai bakat. Kamu dapat menghasilkan apa yang ingin kamu hasilkan, tetapi kamu seperti tidak yakin seperti itu ya. Kamu akan mendapatkan pendapatan dan keuangan yang lebih, tetapi kamu perlu yakin. Nah, di sini teman-teman, intuisi tajam kamu sudah ya membisikkan ini, kamu sudah dapat merasakannya, tetapi mungkin kamu perlu memperkuatkan lagi intuisi itu ya. Di sini ada sebutkan tentang blokade tadi ya. Keluar kad ini ya, Five of Lightning, competition. Di sini saya lebih merasakan kamu bukan saja bertarung dengan orang lain, tetapi saya lebih melihatkan kad ini sebagai kamu bertarung dengan diri kamu sendiri. Ada konflik batin. Apakah kamu dapat melaksanakannya? Jika kamu mungkin ingin membuka ya perniagaan sampingan, mungkin ingin menukar tempat pekerjaan, tukar kerja, kamu seperti berkonflik batin. Kamu terasa seperti disudutkan. Apatah lagi, ada kata-kata luaran yang di telinga kamu ya, yang sehingga mempengaruhi keputusan kamu. Nah, di sini teman-teman ya, seperti saya sebutkan awal tadi, orang lain cuba merendahkan kamu kerana mereka dapat melihat kemampuan kamu. Di sini kamu harus berdiri kukuh. Cuba melawan ini. Berikan kata putus bahawa kamu tidak akan mengizinkan orang lain cuba merendahkan diri kamu. Ambil keputusan. Jangan merasa seperti disudutkan, tetapi lakukan berlandaskan keberanian di hati. Fokuskan kepada kejayaan. Di sini saya merasakan ramai di antara kamu ya, melakukan sesuatu yang bercanggah dengan keinginan kamu. Nah, ketika kamu melakukan pekerjaan yang seperti ini, something that is not your passion, sesuatu yang kamu tidak suka. Kamu mungkin melakukan pekerjaan ini mungkin kerana disuruh oleh keluarga, disuruh oleh pasangan. Tetapi is this really your passion? Jikalau kamu melakukan sesuatu yang kamu tidak suka, rest assured, agak sukar untuk mendapatkan uang yang lebih. Kamu harus melakukan sesuatu yang sinkron dengan kehendak hati kamu. Intuisi kamu sudah membisikkan ini, teman-teman. Yang kamu sebenarnya tidak bersendirian. Kamu mampu melakukan dan mewujudkan apa yang sudah lama kamu latih di diri kamu. Maka wujudkan itu. Dengarkan intuisi kamu. Intuisi kamu cukup tajam. Contoh lain ya, mengapakah membeli barang-barang yang berjenama ketika kamu boleh mewujudkan jenama kamu sendiri? Why not? Siapa kata itu impossible? Nah, kenapa menggunakan jenama orang lain? Kenapa tidak menggunakan jenama kamu sendiri? Nah, siapa kata dengan kamu tidak dapat mewujudkan jenama kamu sendiri? Who tells you that? Kamu boleh tulis kepada saya, teman-teman. Who tells you that? Saya boleh yakinkan kamu, teman-teman. Kamu dapat mewujudkan jenama kamu sendiri. Apa yang perlu kamu lakukan? Fokus. Bukan saja dapat menambah pendapatan, tetapi kamu mampu mewujudkan jenama kamu sendiri. Nah, jangan memperlekehkan diri kamu. Pendapatan kamu akan bertambah. As long as kamu lakukan ini. Dengarkan intuisi kamu. Apa yang perlu kamu lakukan? Intuisi kamu sudah membisikkan ini dengan begitu tepat. Tetapi kamu tidak mengendahkannya kerana ada pengaruh luar. Ramai ya kata-kata keluarga, sanak saudara yang membuatkan kamu kacau bilau. Jadi disudutkan. Di sini kamu bertarung ya, berkonflik batin dengan diri kamu sendiri. To do it or not to do it. Melakukan ataupun tidak. Jikalau kamu berada di persimpangan, teman-teman, dengarkan intuisi kamu yang cukup tajam ini, because you will never go wrong. Nah, sebagai seorang tarot reader ya, saya tidak mahu kamu halu. Fokuskan kepada kemenangan. Fokuskan kepada kebangkitan. And once again, saya tanya, siapa kata kamu tidak boleh? Siapa kata tidak? Kamu boleh melakukannya. Fokus. Itu yang penting. Ketepikan semua energi negatif yang memberitahu kamu, tidaklah, kamu tidak mampu boleh melakukannya. Di sini saya lihat dengan jelas ya, ada orang yang akan melecehkan kamu, merendah-rendahkan idea kamu yang cukup bernas. Kamu orang yang pintar, kamu seorang pemikir, dan bila kamu berfikir dengan cukup dalam. You have the idea.
Now, implement those ideas. Jangan berdiam diri jikalau ada idea-idea yang hebat. Jangan takut, teman-teman. Ada kuasa yang lebih besar di belakang kamu. Lakukannya. Do it now. Jangan tunda-tunda apa yang kamu inginkan. You have my full support. Teman-teman, saya sentiasa support siapa saja. Tidak kira lah ya, sama pekerjaan yang berbeza, saya sentiasa support. Saling mendukung, saling mengarahkan positive energy kepada satu sama lain. You have my full support. Teman-teman, jikalau kamu merasakan bersendirian di sini, dengarkan ini dengan hati kamu. Saya support kamu, teman-teman. Kerana berlandaskan kad-kad ini, kamu akan berjaya. Wujudkan jenama kamu. Kenapa selalu ya membeli jenama yang mahal-mahal, menggunakan jenama orang? Gunakan jenama kamu. Why not? It can be done. It can be done. Teman-teman, dapat dilaksanakan. Bersemangat ya teman-teman. Di sini kad-kad ini mengindikasikan kamu mampu, tetapi ada konflik batin, ketakutan, ketidakpastian sehingga bikin kamu pusing. Oracle of Raindrops ini Queen of Cups, bikin kamu cukup galau sekali. Why like that? Gunakan keahlian kamu. Orang lain sebenarnya cukup takut dengan kamu, teman-teman ya, kerana kamu mempunyai kebijaksanaan yang cukup luar biasa. Nah, kamu lihat the bottom of the deck ini, the Empress. Apa kad Empress ini, teman-teman? Nah, kamu lihatkan perkataan di bawahnya. Receive. Receive itu mengindikasikan kamu akan menerima. Menerima apa, teman-teman? Menerima hadiah? Yes. Menerima uang yang lebih, pekerjaan yang lebih baik, kerjaya kamu akan upgrade, pendapatan kamu akan bertambah. Seperti yang tertera di kad-kad ini, di kartu-kartu ini. The Empress ini merupakan kemakmuran, kelimpahan. Nah, kita sedang membincangkan kondisi keuangan dan kerjaya kamu yang semakin hari akan bertambah. Sudah dibisikkan di intuisi kamu yang tajam, tetapi kamu galau, kamu takut, kamu ragu, kerana ada faktor-faktor luaran yang cuba merendah-rendahkan kamu. Semangat, teman-teman. Empress ni. Empress ini merupakan simbol kemakmuran, keuangan yang tidak ada batasannya. Nah, ketika banyak uang nanti, teman-teman, jangan gunakan uang ini ya, di Empress ini simbol zodiaknya Taurus. Jangan membazirkan uang kamu berlebihan ya, membeli makanan-makanan yang terlalu mahal, barang-barang berjenama and wasting your money. Sediakan payung sebelum hujan. Ketika ada penghasilan yang lebih, cuba lakukan investasi yang baik. Nah, ini indikasi Empress ini. Nah, satu lagi teman-teman, jangan terlalu bersikap boros ketika banyak uang. Jangan dimanfaatkan oleh orang lain. Kerana di Empress ini juga mengindikasikan kalian yang sering berhadapan dengan orang yang tidak tepat. Memilih seseorang yang tidak tepat. Salah memilih orang, begitu. Perhatikan dengan hati kamu baik-baik. Uang kamu akan bertambah, kerjaya akan membaik, akan ada kemakmuran di sini. But do not overspend. Nah, sekali lagi ya, cicak berbunyi. Berhati-hati ya, ini mengindikasikan kelimpahan yang sudah cukup baik ke depannya nanti jikalau kamu melaksanakan ini. Kita gandingkan ya, gabungkan kad ini. Sesuatu yang sudah kamu latih akan membantu kamu mendapatkan penghasilan yang lebih. Jangan dengarkan omongan orang yang kosong. Dengarkan intuisi kamu yang tajam. Ada kemakmuran di sini. Percaya ya teman-teman, di sini energi Taurus cukup kuat sekali. Kita akan lihat pula ya, sesuatu yang mungkin sudah kamu nantikan. Kita beralih pula teman-teman ya, tentang kondisi perhubungan percintaan kalian ya. Kita cuba beralih ke arah itu dan kita cuba lihatkan di sini. Okey teman-teman, sebelum saya cek ini ya mungkin kita akan ambil satu kad. Kita beralih pula ya ke kondisi perhubungan dan percintaan kalian. Kehidupan, kerjaya dan keuangan. Kini kita beralih ke kondisi percintaan kalian. Seseorang yang sedang kamu fokuskan detik ini. Apakah bisikan daripada intuisi kamu yang cukup tajam? Apakah bisikan ini, intuisi ini mengarahkan kepada sesuatu? Birthing a new age, birthing a new creation, dreaming of a new world into being. Okey, ini lebih kepada mewujudkan sesuatu ya. Saya lihatkan teman-teman daripada kad ini ya.
Kamu sangat ingin mewujudkan sesuatu yang luar biasa. Mungkin perhubungan percintaan kamu kurang ataupun tidak meyakinkan. Daripada gambar ini saja ada beberapa di antara kamu yang mungkin baru berpisah maafkan saya, mungkin dalam proses perpisahan, bercerai, seorang janda atau duda, ataupun kelihatan dengan jelas seseorang yang masih tidak menemukan jodoh yang tepat. Sudah berumur tetapi masih belum menemukan jodoh yang tepat. Teman-teman, di sini kamu bakal embrace, mendapatkan sesuatu yang cukup luar biasa. Nah, daripada kad ini menunjukkan dengan jelas untuk mewujudkan sesuatu yang luar biasa di hubungan kalian. Intuisi kamu membisikkan kamu perlu create something, create sesuatu yang berbeda bagi menarik law of attraction ini. Untuk kamu yang belum pernah bertemu jodoh yang tepat, mungkin telah berpisah, seorang janda atau duda, ataupun mungkin kamu seorang single tetapi kamu masih seperti agak ragu-ragu dengan perhubungan yang sedang kamu jalankan ini. Guys, ini juga satu petanda hubungan yang sedang kamu jalankan ini dengan seseorang ini ada sesuatu yang perlu kamu persoalkan. Kerana saya menarik emosi yang tidak penuh di sini. Dari kad ini saya merasakan ada sesuatu yang ingin kamu create, ingin kamu cipta. Kerana ada sesuatu yang tidak memuaskan hati kamu. Nah, jikalau kamu sedang berpacaran dengan seseorang, menjalankan hubungan dengan seseorang, buka mata kamu luas-luas. Sama ada di sini kamu dimanfaatkan kerana intuisi kamu membisikkan sesuatu yang tidak baik. Cukup tajam sekali, tetapi kamu seperti kerana mungkin terlalu mencintai orang ini, kamu ketepikan bisikan yang tajam ini. Tetapi kamu sedar, intuisi kamu tidak pernah akan berbohong. Seperti mana orang lain berbohong dengan kamu. Nah, untuk wujudkan the law of attraction, kamu perlu mewujudkan ini melalui kreasi kamu. You have to create this in your own realm. Kamu perlu mewujudkan ini dengan cara kamu yang tersendiri. Kita akan lihat dengan lebih jauh, teman-teman Di sini ada Akasha, your guidance is divinely guided. Teman-teman, kamu akan diberikan petunjuk. Segala-galanya akan diberikan petunjuk ke arah kehidupan, career dan keuangan, dan hubungan percintaan kamu. Doa kamu sudah terjawab. Ada kuasa yang lebih besar di belakang kamu dan kad ini terletak di tengah-tengah, mengimbangi kondisi kehidupan kamu secara keseluruhannya dan juga perhubungan dan percintaan kamu. There will be a balance. Kamu akan ditunjukkan oleh alam semesta. Kamu tahu kenapa, teman-teman? Kerana saya menangkap energi kamu yang agak degil. Beberapa di antara kamu di sini sudah mendengarkan intuisi yang tajam itu, tetapi cukup degil menafikannya. Kerana apa? Kerana kamu terlalu mencintai seseorang. Nah, mungkin ada yang baik, ada yang tidak. Kita akan lihatkan menggunakan tarot deck ini Petunjuk yang diberikan berlandaskan intuisi kamu yang cukup tajam. Beberapa di antara kamu ini ada kalanya sedang menjalankan hubungan ini, terasa seperti ingin menjerit, I want to break free. Saya ingin membebaskan diri saya dari kekangan ini. Itu yang saya dengarkan. Nah, ini mengindikasikan apa? I want to break free. Seperti lagu itu kerana kamu tidak mahu dikekang seperti ini. Sebahagian besar dari kamu di sini seperti sangat meragukan hubungan ini di intuisi kamu. Kamu tahu di intuisi kamu membisikkan sesuatu yang kamu perlu membebaskan diri kamu dari hubungan ini. Itu yang saya tangkap di energy readingan hari ini. Tetapi kamu seperti cuba menafikan itu. Kita akan lihatkan petunjuk daripada tarot card ini. Wow, benar teman-teman? Cukup benar sekali. Beberapa di antara kamu sudah agak bingung dengan hubungan ini kerana apa yang kamu rasakan dengan begitu tajam di intuisi kamu. Nah, jikalau benar ini pasangan yang tepat, mengapa ini membuatkan kamu begitu bingung? Sehingga beberapa di antara kamu di sini tidak mahu lagi meneruskan hubungan ini dan kamu cuba menutup hati kamu untuk orang ini. Cuba move on. In another word kamu cukup bingung. Nah, di sini juga dengan kehadiran kad ini kamu sudah tidak mahu lagi melihat, tidak mahu lagi berlandaskan logika kamu. Back to intuition. Two of Clubs merupakan Two of Swords, berbalik kepada tema readingan hari ini. Kamu memilih untuk mendengarkan intuisi kamu di sini sesuatu yang berkaitan dengan hubungan percintaan kamu. Intuisi kamu says no. Now, what does that mean? Ada sesuatu yang tidak tepat sesuatu yang diragukan di sini. Kamu bingung seperti ingin melepaskan diri kamu, ingin menutup diri kamu
daripada hubungan ini. Kamu bingung. Mungkin tidak ada tindakan, tidak ada kejelasan, ada perbezaan dan sebagainya. Ace of Lightning, kini kamu bergerak dengan begitu pantas. Ada keinginan yang cukup kuat berlandaskan kebingungan ini. Kamu ingin bertindak sesuatu yang baru. Nah, ini sangat sinkron ya. Ketika kamu bingung mendengarkan intuisi kamu, ada keinginan yang cukup kuat untuk melihatkan perubahan yang baik di hubungan kamu. Tidak kiralah teman-teman ya, one to one, hubungan bersegi dan sebagainya. Kamu ingin menghasilkan sebuah perubahan. Ada keinginan yang cukup kuat untuk bertindak. Maka kamu dengarkan intuisi kamu. Di sini teman-teman, saya tidak menafikan ya, yang kamu masih lagi cukup tertarik dengan seseorang yang sedang kamu fokuskan detik ini. Tetapi pada waktu yang sama, kamu ingin bertindak. Kita lihat lagi ya, Oracle of Clouds. Nah, sekali lagi teman-teman ya, kamu bertindak dengan tegas. Ada yang sudah mengambil keputusan. Di sini sama ada seperti saya sebutkan tadi ya, seorang janda, seorang duda, mungkin seorang single fighter ya, atau kamu seorang yang single, masih lagi jomblo. Kamu cukup tegas. Kamu juga sudah tidak mahu bermain-main ya. Jikalau menjalankan hubungan itu, ya bercanda-bercanda teman-teman. Tetapi yang penting ada penegasan dari segi hubungan. Kamu merasakan ini tidak lucu lagi ya. Sesuatu yang perlu kamu perlu ambil tindakan ini. Kamu sudah menegaskan, memutuskan dengan jelas. Mungkin sebahagian kecil daripada kamu di sini ya sudah bertegas mengambilkan tindakan pertama, iaitu memutuskan hubungan dengan orang ini. Sudah putuskan hubungan yang sudah berakhir. Tetapi sebahagian lagi masih bingung, masih lagi maju mundur ya, tidak pasti. Tetapi kamu memilih untuk mendengarkan intuisi kamu. Nah, begitu ya, ini pembacaan umum teman-teman. Maka saya terpaksa membacakan secara keseluruhan. Di sini ada Five of Clubs. Sesuatu yang cukup mengecewakan kamu sehingga kamu sering menangis. Kamu menjadi orang yang cukup sensitif ya. Akhir-akhir ini mudah tersinggung, mudah sensitif, mudah terasa ya, akan menangis dengan mudah kerana kamu merasakan kamu ini cukup dikecewakan. Ada sedikit energi yang mengindikasikan ya, untuk kamu yang mungkin ya sudah bertindak untuk pergi, memutuskan hubungan ya, ini cukup mengecewakan kamu. Kamu masih mengalirkan air mata sehinggalah detik ini. Tetapi teman-teman, ada kekuatan di jiwa kamu yang tidak kamu lihat. Bersebelahan dengan the Oracle of Clouds menunjukkan kamu seorang yang cukup jujur, cukup tegas. Kamu sebenarnya bijak menyelesaikan masalah. What happened to you? Kamu seorang yang bijak menyelesaikan masalah, teman-teman. Kamu tahu apa mahunya kamu, walaupun orang ini, orang yang kamu cintai, tidak tahu apa mahunya. Nah, kamu cukup bijak dalam menyelesaikan masalah. So, why are you down? Why are you sad? Teman-teman, gunakan kebijaksanaan kamu yang mampu menyelesaikan masalah. Sebenarnya kad ini jelas terlihat ya, ketika kamu bersendirian, kamu jauh lebih kuat daripada ketimbang ya dengan berada di samping orang yang kamu cintai. Ketika kamu berada di samping orang yang kamu cintai, apa yang terjadi? Kamu seperti secara tidak langsung bergantung dengan dirinya. Kamu tidak lagi menjadi mandiri, independen. Tetapi dengan tidak ada hadirnya orang ini, tanpa kehadiran orang ini, kamu menjadi seorang sosok yang cukup kuat. Di sini juga mengindikasikan ya, Five of Clubs sekali lagi mengindikasikan kamu seorang yang memfokuskan kepada kemenangan. Maka kamu ingin melihat hubungan yang berhasil. Nah, ada kalanya alam semesta tidak bertindak apa yang kita inginkan. Nah, mungkin ada indikasi intuisi kamu yang sudah membisikkan orang ini tidak tepat untuk kamu. Maka dia sering cuekin, menghindar, menyakiti kamu, hanya datang kepada kamu ketika ada butuhnya sahaja. Kamu sudah mendapatkan intuisi yang tajam ini, tetapi soalannya, mengapakah kamu tidak mendengarkannya? The answer is very simple. Kamu terlalu mencintai orang ini. Maka kamu membutakan mata kamu. Tidak dapat melihat dengan jelas, seperti the Two of Swords ini. Di sini teman-teman ya, kita akan lihat lagi. Di sini ada pelbagai senario dan dapat saya tangkap. Too many cards you guys. Too many cards that fall. Kita akan kembali shuffle ya. Kita akan lihatkan ini dengan lebih jelas.
Okey, ada satu many cards yang terloncat. Tree of Lightning. Wow, teman-teman, mungkin ya beberapa di antara kamu detik ini sedang berjarak jauh ya, long distance relationship dan juga ada penglibatan orang lain. Ten of Gem. Kamu mungkin berlindung dengan seseorang yang sudah memiliki keluarga atau kamu sendiri sudah berada di pihak yang mempunyai keluarga kamu sendiri. Pasangan kamu, anak-anak kamu. Nah, mungkin juga orang ini juga begitu ya, mempunyai keluarganya sendiri, tetapi ikatan kamu dengan orang ini cukup kuat sekali ya, sehingga ada kalanya tergerak untuk mencari dia atau dia tergerak untuk mencari kamu. Tetapi dengan jelas memperlihatkan hubungan ini cukup membingungkan. Tetapi koneksi kalian ini cukup hebat sekali ya, sering terkoneksi dan ada yang mencari atau menantikan kesempatan yang baik. Saya tidak tahu teman-teman, setiap kali bertemu, saya menangkap energi yang menyakitkan. Setiap kali ada pertemuan, pasti ada sesuatu yang menyakitkan hati kamu. Nah, ini kondisi hubungan ya, yang sudah kamu rasakan. Back and forth seperti itu ya, hubungan yang cukup kuat, mungkin saling mengenali keluarga masing-masing, tetapi setiap kali berdealing dengan satu sama lain, pasti akan terwujudnya salah faham. Sehingga membuatkan kamu bertanyakan ya, apakah kalian ini mempunyai perbedaan dari segi persefahaman? Opposite attract, sesuatu yang berbeda dari segi persefahaman. Sering ada pertelingkahan, selisih faham yang cukup menyakitkan. Sehingga ada hubungan yang sedang jedah ya, memantau satu sama lain dari kejauhan. Ada yang sedang mendiamkan satu sama lain. Ada juga sedikit energi yang mengindikasikan orang ini terlalu mementingkan keluarganya. Mungkin ya, keluarga pasangannya, sehingga tidak mendengarkan kamu. Ada ini energi itu. Ini dibisikkan kepada intuisi kamu. Bottom of the deck, ada Seven of Lightning. Kamu merasakan cukup bersendirian, teman-teman ya. Kamu merasakan kamu cukup bersendirian, berjuang bersendirian terhadap hubungan ini. Ketika kamu lelah merasakan kamu sudah berjuang bersendirian ya, dalam hubungan ini, kamu pergi meninggalkan. Bukan saja pergi meninggalkan, kamu juga turut memblokir orang ini, menjaga jarak, menjaga batas dengan si dia. Jikalau boleh, mungkin ya, mendiamkan dia terus. Kerana kamu merasakan kamu cukup bersendirian dalam mengharungi semua ini. Teman-teman, kita cuba lihatkan ya, ketika berlakunya semua ini, teman-teman. Kita lihatkan energi dia kepada kamu ini seperti apa detik ini. Seperti apakah energi dia kepada kamu detik ini. Kerana di sini teman-teman ya, hubungan yang cukup tidak meyakinkan. Itu yang boleh saya pastikan ya. Koneksi itu cukup kuat. Tetapi beberapa di antara kamu sudah merasakan ini di intuisi kamu. Ingin break free. Kamu cuba membebaskan diri kerana sudah tidak sanggup lagi. Terlalu mencintai dia, tetapi pada waktu yang sama terlalu menyakitkan. Kita lihatkan energi dia kepada kamu detik ini ya. Saya juga agak penasaran ya, mengapakah pembacaannya seperti ini ya. Sesuatu yang membuatkan kamu ingin break free, ingin melepas pergi. Nah, ini yang dibisikkan oleh intuisi kamu mengenai hubungan percintaan kamu. Orang ini ada beberapa yang cukup jauh dari kamu ya. Saya juga dapat menangkap sedikit energi. Orang ini mungkin pasangan sah kamu sendiri yang cukup, kamu faham-faham sendirilah teman-teman ya. Wow, kamu lihat ini kad yang terjatuh. Energi dia kepada kamu detik ini cukup ribet sekali teman-teman ya. Cukup memusingkan kepala. Orang ini sedang stres. Cukup pusing. Sama ada masalah keuangan, tidak memfokuskan kamu. Nah, ini menerangkan lagi ya, mengapa saya membaca kartu-kartu yang terbuka seperti ini ya. Sesuatu yang tidak fokus ke arah kamu, sehingga intuisi kamu sudah tidak tahan lagi, membisikkan agar kamu break free, pergi melepaskan, membebaskan diri kamu. Orang ini energinya kepada kamu sedang ribet teman-teman. Fikiran yang cukup rumit sekali. Stres. Mungkin ya ada beberapa yang memblokir kamu ketika kamu berjaya berkomunikasi dengan dia. Orang ini start to shout. Saya mendengarkan di telinga saya ya, sama ada dia berkasar dengan kamu, mulai memekik di telefon ya, menjerit-jerit seperti
perkataan yang kuat dilemparkan ya di telinga kamu, menunjukkan emosi dia yang sedang stres, marah, mungkin ada masalah keuangan dan masalah lain. Orang ini sedang tidak memfokuskan energinya kepada kamu, teman-teman. Nah, jikalau ini pembukaan kartunya, itu yang akan saya bacakan. Kamu boleh lihat dengan jelas, teman-teman ya. Nah, di sini teman-teman, dengan keluarnya tikus-tikus ini, sama ada kamu yang bersio tikus atau dia yang bersio tikus. Orang ini juga pandai ya, banyak menyembunyikan segala sesuatu daripada kamu. Banyak yang disembunyikan belakang kamu. Perkara baik juga disembunyikan. Apatah lagi ya, perkara yang tidak baik juga turut disembunyikan. Fikiran dia cukup stres, cukup anxiety, turut memusingkan kepala kamu di sini ya, sehingga kamu ingin break free. Intuisi kamu juga sudah memekik, teman-teman ya, menjerit agar kamu membebaskan diri. Masalahnya apa? Kita lihatkan energi kamu kepada dia. Masalahnya apa? Masalahnya, teman-teman, kamu masih lagi bertahan. Itu masalahnya. Kamu terlalu mencintai orang ini sehingga kamu sanggup menanti, penuh kesabaran, menjalani proses perhubungan ini yang cukup rumit sekali. Kamu bertahan. Beberapa di antara kamu tergerak ya, mungkin untuk pergi mencari dia, pergi ke negara dia, jikalau dia ini orang luar. Kamu yang bercita-cita untuk mencari, menggapai orang ini, kamu sanggup mengikuti alur. Kamu cukup bertahan di sini, teman-teman, sehingga intuisi kamu sudah tidak tahan lagi, ingin break free, membebaskan diri, keluar daripada kaca bulat ya. Kaca bulat ini seperti bekas ini, teman-teman, menutupi kamu di dalamnya. Kaca bulat ini ingin supaya diangkat ya, agar kamu dibebaskan. Begitu, teman-teman. Intuisi kamu sudah membisikkan, jangan lagi bersabar, jangan lagi bertahan. Nah, ini masalahnya. Kerana kamu masih lagi cuba bertahan, bersabar dengan orang ini, mengikuti prosesnya. Proses apa, teman-teman? Proses yang cukup menyakitkan kamu. Proses ini proses yang cukup panjang ya. Beberapa di antara kamu jelas terlihat sudah menjalankan hubungan ini cukup lama. Proses yang sudah cukup panjang. Bottom of the deck-nya, nah, kamu lihatkan ular, teman-teman. Mungkin kamu yang bersio ular, bersio tikus, atau berdiri dengan seseorang yang bersio ular atau bersio tikus. Tidak mahu melepaskan. Cinta yang masih melilit. Saya lebih melihatkan ya, kamu bertahan dan cuba masih lagi sukar untuk melepaskan orang ini. Tetapi kamu lihatkan energi dia kepada kamu. Kamu lihatkan dengan jelas. Orang ini sedang stres, teman-teman. Banyak berfikir. Fikirannya cukup rumit sekali. Gangguan emosi, gangguan mental dan sebagainya. Kamu pula sementara ini tidak mahu melepaskan. Indikasi kad ini juga menunjukkan dengan jelas ya, mungkin ya beberapa di antara kamu berada di pihak ketiga. Atau kamu menghadirkan ini mungkin orang ketiga dalam hidup kamu. Sesuatu yang tidak dapat kamu lepaskan. Ini hubungan yang melilit ya. Sesuatu yang cukup rumit, no wonder ya saya membaca energi yang cukup rumit di sini. Baik, teman-teman, kita gunakan kad yang sama. Kita cuba lihat sedikit ya. Apakah yang bakal terwujud di dalam hubungan kalian dalam waktu dekat ini? Nah, saya akan bacakan ini secara bonus ya. Mungkin ini penting untuk kamu yang masih bertahan ya, tidak mahu melepaskan, terlalu mencintai orang ini. Walaupun merasa kesakitan itu, intuisi kamu sedang jerit ya, ingin membebaskan diri. Ini intuisi tajam kamu. Kita cuba lihatkan ya. Apa yang bakal berlaku dalam waktu dekat ini? Akan ada komunikasi, teman-teman. Membuka blokiran, akan ada komunikasi di antara kamu dengan orang ini. Wow, orang ini tetap akan berkomunikasi dengan kamu ya. Dia mungkin akan datang mencari kamu, memulakan komunikasi duluan, membuka blokir. Seorang yang define masculine. Mungkin ya, berzodiak Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius. Tetapi jangan tertakluk kepada zodiak sign ya. Yang pasti orang ini define masculine. Oh my. Guys, ada the man and the lady di sini.
Wow, di sini jelas terlihat, maaf teman-teman ya. Di sini adalah cut clouds, maafkan saya ya. Ini bukan cloud gentleman, ini cut clouds yang menunjukkan seperti gambar di atas ini ya, maafkan saya ya. Mungkin penglihatan saya tidak begitu baik. Di sini teman-teman ada gambar seorang lelaki, divine masculine, fikirannya sedang ribet untuk berkomunikasi dengan kamu. Sesuatu yang kamu nanti-nantikan. Tidak kira lah ya, sama ada kamu wanita atau lelaki yang menonton, that's okay. Ini hanya gambar saja, tidak tertakluk kepada gender. Sama ada dia ingin berkomunikasi dengan kamu, mendatangi kamu, dan membuatkan kamu ternanti-nanti. Sama ada kamu seorang lelaki atau wanita yang menonton, sedang menantikan sebuah komunikasi dari si dia, seperti itu. Tetapi dia seperti masih lagi kurang jelas, kurang bersedia untuk berkomunikasi dengan kamu dalam waktu dekat ini. Nah, ini yang membuatkan kamu bertahan ya. Cukup bersabar dengan sikap dia. Ketika kamu menghubungi, dia mungkin akan menjerit ya, mengeluarkan kata-kata yang tidak cukup baik ya, seperti sangat menyakiti kamu seperti itu ya. Nah, di sini dia seperti masih lagi menunda-nunda sebuah komunikasi yang kamu nanti-nantikan. Tetapi teman-teman, bottom of the deck di sini ada heart yang mengindikasikan apa? Kamu bertahan ya selama ini kerana ini mengikuti hati dan perasaan kamu. Kamu memiliki hati dan perasaan yang cukup besar untuk orang ini. Mungkin kerana ada penglibatan anak-anak. Nah, ini yang membuatkan penglihatan saya kurang baik tadi ya. Ini sebenarnya energy cloud, teman-teman ya, maafkan saya. Tetapi ada gambar seorang lelaki, divine masculine. Seperti gambar ini, sesuatu yang berkaitan dengan hati dan perasaan sukar untuk kita reasoning ya. Maka kamu masih lagi bertahan. Mungkin menantikan sebuah komunikasi yang jelas daripada si dia ini. Tetapi detik ini mungkin orang ini sudah memblokir kamu, menjauhkan diri. Yang diberikan kepada kamu hanyalah sebuah kekaburan. Membuatkan kamu sedih ya. Mungkin ada beberapa di antara kamu yang berada di pihak ini, baik lelaki atau wanita yang menonton. Mungkin ada penglibatan anak-anak. Kamu sering bertanyakan ini ya. Jikalau dia tidak mahu menghiraukan kamu, tidak mengendahkan kamu, sekurang-kurangnya cari tahu pasal anak-anak. Ini yang membuatkan kamu bertahan ya, kerana dia seperti tidak mengendahkan kamu dan tidak mengendahkan anak-anak. Ini cukup mengecewakan kamu. Nah, ada sedikit energi ke arah itu. Ada faktor anak-anak di sini. Nah, daripada sudut yang berbeza untuk membacakan kad-kad ini, jikalau tidak ada penglibatan anak-anak, kamu yang masih lagi bertahan kerana kamu mencintai orang ini, kamu ingin diberikan kesempatan untuk memulakan sesuatu yang baru dengan si dia. Tetapi setakat ini apa yang dia berikan hanyalah sebuah kekaburan, perbualan yang tidak jelas. Orang ini banyak menutupi teman-teman segala sesuatu daripada kamu. Baik dia bahagia ataupun sedang dalam keterpurukan, dia tidak membuka cerita ini kepada kamu. Maka kamu tidak jelas. Kamu menantikan ya sebuah berita daripada si dia. Baik teman-teman, kita dengarkan beberapa pesanan daripada alam semesta melalui pembacaan hari ini. Trust your intuition. Saya hanya akan membuka 3 kad sahaja teman-teman ya. Kita dengarkan. Mungkin ada pesanan-pesanan, nasihat-nasihat dari alam semesta melalui pembacaan hari ini secara keseluruhan. Teman-teman, we learn every day. Kita mempelajari sesuatu yang baru itu setiap hari. Baik dari segi kehidupan, keuangan dan kerjaya, dan juga perhubungan percintaan kalian. Kita belajar daripada partner kita. Kita belajar daripada orang yang melukai kita. Kita juga belajar daripada orang yang mencintai kita. Ambil semua ini sebagai sebuah pembelajaran untuk memperbaiki diri kamu. Jangan bersedih. Ambil pembelajaran ini untuk menguatkan kamu. Nah, kita akan lihat lagi ya. Your smile mesmerize others. Teman-teman, teruskan ya melemparkan senyuman kamu ketika kamu merasakan cukup bersendirian. Berjuang bersendirian. Ketika kamu melemparkan senyuman, menutupi ya kesedihan kamu. Kamu memberi kekuatan kepada orang lain. Orang yang cuba merendahkan kamu dapat melihat bahawa kamu ini orang yang cukup kuat. Cukup memberi semangat. Nah, teman-teman, kata-kata terakhir, you can do this. Kamu mampu melakukan ini. Untuk my fellow Malaysian ya, kita boleh. Nah, begitu teman-teman ya, kamu mampu melakukan ini. Semua orang boleh.
Teman-teman, kita boleh melakukan ini. Nah, itu yang sering kita katakan di Malaysia ya. Kamu mampu melakukan ini dan bottom of the deck, be of good courage and trust God's timing. Tetap bersemangat. Jangan menurunkan semangat kamu dan tetap percaya ada kuasa Tuhan di waktunya. And trust God's timing. Percaya kepada waktu yang sudah ya, detik penentu yang ditentukan oleh Tuhan untuk kamu. Baiklah teman-teman, saya akan membuka beberapa initial. Apa saja ya. Mungkin kamu berdiri dengan seseorang atau ada petunjuk-petunjuk lain. Di sini teman-teman ada huruf X, X X-ray, F Foxtrot, ada huruf T, B Bravo, Q Quebec, W, ada huruf H Hotel, ada huruf N Norway, ada huruf P Papa, G Golf, dan yang terakhir sekali ada huruf E Echo. Baik teman-teman, sekali lagi X F T B Q W H N P G dan E. Baiklah teman-teman, saya conclude ya ke tema readingan hari ini. Trust your intuition. Percayalah intuisi tajam kamu. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Keep your spirit up and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya. Kita jumpa lagi di bacaan utama saya malam nanti. Bye, take good care.